bia ka o yiɣisiri na kamani paɣasaribila at the age of 18, 17, 15 hali ni 20 years above baa ni gbubi phone kara maa ʒiri. It's true. So o ni na yiɣisiri na lala time maa o hankali maa a maŋmaŋ bɔhim a maŋa di bia. Na o bi. So o hankali maa ni na bi bi maa so zuŋɔ nyin bɔi ŋɔ ka a nya a hankali pariga n chaŋ ti nya a silimiinga n gbaago. N nya a liɣiri. N nya a laɣiri. So a bi chaŋ ti kpuɣi bi kurili lala bihi maa ka bi chaŋ ti kpuɣi a baŋ ya n frustrate bia maa hankali a baŋ ya so o ni frustrate o bahi ka zunzuŋɔ ka flɔpi bee ka la ka pa lihi ya n ku tooi lahi miri bia maa Pastor Diego bi lahi nyɛ different game boy o mi bi zooi wahala ni because a ni daa establish ni to beginning maa a ni nya a laɣiri maa ka feel o maa di zaŋ o chaŋ location kara a baŋ ya di wuhi o pizza ŋɔ.